Halo guys, jadi sekarang kita lagi makan breakfast. Ini hari ketiga, jam 12 nanti kita mau check out. Aku sama Gelin. Ini breakfastnya seperti biasa, sama kayak kemarin. Oke guys, habis ini kita mau ke kamar kita. Kalau udah selesai breakfast, udah gitu check out. Dan mau kemananya lagi, lihat nanti. Bye. Hai guys, pagi udah siang sih. Jadi sekarang kita mau ke Japanese Village. Sekarang kita udah mau check out, udah jam 11.30, jam 12 kita check out. Ntar lagi. Dan habis ini kita mau ke Japanese Village. Dan habis itu kita langsung balik ke KL karena hari Senin udah mulai kerja gitu guys. Nah, di sini ada Zelin. Halo guys, bilang. Nah, ini koper-koper kita semua dan kita lagi mulai ngerapiin di belakang itu. Oke, nanti kalau kita sekarang mau jalan-jalan dulu di bawah. Udah gitu mau jalan-jalan di bawah, mau foto-foto, udah gitu baru kita ciao. Oke guys, bye bye. Jadi mau pulang ya? Zah, masker, mas. Mama. Zel, Zeli mau kemana sih Zel? Tunggu. Dia mau main. Jangan, itu punya orang, punya abang ya, punya abang.